Miss Real Life Philippines 2024 is Miss Athena. Ipanumpa kong titikabian ug pagahuktan ko ang tanan. Ipanumpa kong di gyud ko mubuhi ang kinabuhi ko kanimo lang. Kanimo lang. Saksi ang langit sa mga mata ko nga di gyud kapuyon ug ang akong dughan kanunay ngalan mo lang ang sangpito. Di ko magduha-duha og tikang kung mahulog ka andam kung mahulog uban di sana sa tadado.